Lanjut. Nah itu gimana Bu Guru tanggapannya? Bapak tadi itu. Sekarang gini, saya mau tarik dari dasar dulu ya. Kan udah lama belajar nih. Tujuan belajar itu untuk apa? Tadinya kan gini, pertama saya dagang motor. Nah kasih amalan itu punya Nabi Musa. Ya intinya langsung poinnya aja, tujuannya untuk apa gitu? Untuk dagang. Dagang. Terus? Begitu saya masuk kasih amalan itu, saya puasa 40 hari. Itu gini, itu masih ngerti lah. Nah, Yang namanya amalan ini amalan itu saya paham. iya. Yang pasti kan dengan beramal itu, ngamal itu kan punya tujuan gitu maksud saya. Apa tujuannya kayak tadi buat dagang doang atau satu? Iya, satu. Apakah ada punya keinginan kebatinan? Kebatin, ya kita biasa cuma ngamal saya amal gitu. Iya benar saya paham. Tapi tujuannya buat apa? Tujuannya kan pertama tadi buat dagang tuh. Iya, kedua mengenal diri sendiri. Mengenal diri sendiri. Nah, apa terus ada lagi akhirnya pengen bisa kebatinan? Oh enggak, jadi untuk menyempurnakan diri kita. Menyempurnakan diri. Oh, konsepnya begitu berarti ya. Yang jadi pertanyaan saya sekarang begini. Kita pakai akal aja dulu nih ya. Kita ngobrol pakai akal. Saya nggak pernah saya tuh dari dulu sampai sekarang, insya Allah sampai nanti nggak pernah saya menyalahkan ilmu, nggak pernah saya menyalahkan ilmu seseorang, nggak pernah. Cuman saya hanya ngajak nimbang, bahasa nimbang pakai akal. Kalau untuk kayak keluarnya. Iya, maksudnya saya ngajak mikir pakai akal nih, pakai akal. Iya, logika. Kayak logika gitu kan. Sekarang kalau untuk dagang beramal ya itu oke. Karena intinya sama juga kayak berdoa gitu kan. Iya. Silakan. Nah, sekarang kita lari ke penyempurnaan diri lah gitu ya. Jadi kalau secara akal itu untuk menyempurnakan diri, berarti kan diri itu udah harus sempurna kan? Iya. Berarti pertanyaannya, kalau memang diri sudah sempurna, harusnya Bapak nggak kena kayak gini. Nah ini kan kesalahannya begitu. Enggak, ini pakai akal dulu nih, bener nggak nih? Benar. Ya kan? Pakai akal dulu. Kalau emang itu amalan, maaf ya, saya sekali lagi nggak pernah nyalahin amalan. Kalau memang itu secara akal ilmiahnya itu benar gitu istilahnya, untuk menyembuhkan diri, udah otomatis yang namanya jasad lahiriah batinnya ada sempurna, insya Allah nggak akan kesenggol sama penyakit, Pak. Paham ya? Tapi ada apa? Gitu maksudnya. Timbul pertanyaan, jadi ada apa di situ? Karena di dalam Islam, di dalam Al-Quran pun itu diajarkan. Artinya untuk mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Namun sebelum mengenal Allah kan kita mengenal diri kita dulu. Kan gitu. Jadi sempurnanya mengenal itu sebenarnya mengenal Allah. Gitu tingkatannya. Jadi kalau orang sudah mengenal diri, pasti dia sudah mengenal Tuhannya. Kan gitu. Nah, ini kayak lagi diskusi Pak ya. Ini enggak saya salah-salahin, kita diskusi. Kalau emang Bapak mau bertanya, enggak apa-apa. Sambil kalau kayak orang ngobrol ya diskusi, enggak apa-apa. Jadi kita di sini memang pengajian di sini itu saya mengajarkan mengenal diri gitu. Bahwa diri kita ini nyiptain Allah. Diri kita nih yang ngadain Allah, bukan mak bapak kita. Allah yang pengen kita diadain, hidup kita dihidupkan Allah. Mati pun nanti Allah yang pengen mati, bukan siapa-siapa gitu. Jadi antara hidup dan mati itu semuanya kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Nah seperti itu. Jadi di pengajian kita ini tiap malam Senin seperti itu. Makanya kalau ada penuturan seperti itu, saya nggak aneh karena memang pertama di Indonesia ini kan budaya banyak Pak ya. Iya. Budaya ini caranya gini-gini itu, makanya saya bilang ya oke lah itu jadi soal. Artinya saya pernah ngomong sama teman-teman nih, ilmu apapun kalau bisa bawa diri enak silahkan. Paham gak maksudnya ya? Silahkan gitu, ilmu apapun kalau bisa bawa badan nih nyaman, tenang, ya kan gitu kan, ibaratnya kehidupannya
tenang, nyaman, nggak ada penyakit, is okay. Nah, jadi yang saya mau pertanyakan, kalau ilmu atau amalan apapun, ya mau dikit mau banyak amalannya ya, kalau itu nggak nyaman di badan, kan harusnya buat apa gitu ya? Kan gitu pertanyaan. Paham ya? Nah, itu maksud saya seperti itu. Kalau hal ikhwal seperti itu Pak, insya Allah biiznillah Allah izinin gampang ya, insya Allah. Cuman kita mau ngobrol dulu supaya pakai ilmiah nih, kita pakai akal. Kalau akal menurut Bapak yang tadi saya omongin masuk, is okay. Gitu kan, insya Allah Allah izinin. Ini Ustaz ya. Kalau ada pengajian itu kan saya pengajian udah hilang kok, udah kalau bubar ya. Jadi gurunya udah meninggal, anak murid pada mana tahu ya kan, udah masing-masing lah. Nah, jadi itu nggak ada pengajian lagi. Kalau ada pengajian mungkin enak lagi mungkin saya rasa. Dulu lagi ada pengajian enak Ustaz. Iya, gini. Iya saya paham Pak. Artinya kan kalau secara akal, waktu masih ada guru Bapak nyaman. Setelah guru meninggal nggak ada, seolah-olah kan nggak nyaman nih. Nah, jadi yang buat pertanyaan, kok ilmu nggak bisa nyaman gitu. Harusnya ilmu yang bener itu, mau ada guru nggak ada guru, nyaman. Gitu ya, paham ya? Saya kasih satu bukti, Nabi Muhammad SAW 1400 tahun yang lalu wafat. Tapi kita ikut aturannya pada nyaman semua. Nabinya udah nggak ada nih. Paham ya? Tapi semua para wali-walinya, para kiai semuanya ikut risalah Rasul, nggak ada tuh yang kehilangan gitu. Artinya tetap nyaman gitu. Paham ya? Nah, jadi maaf nih, bukan saya bantah. Jadi kalau alasan begitu kan akhirnya jadi ilmu mentok tuh jadinya. Iya kan? Ada guru doang. Ustaz itu belum full itu waktu itu. Iya, makanya itu. Iya, belum full belajarnya itu, masih separuh sebetulnya. Iya. Jadi semua belum dikupas itu. Iya, ini pokoknya mentoknya di situ. paham saya. Makanya diskusi kita tuh tiap malam Senin di sini Pak, diskusi Pak. Nggak ada yang saya salah-salahin. Ini juga tadi awalnya emang sama, ada juga kayak pengen tahu hampir. Tapi kita diskusi pakai akal. Jadi saya ngajak berpikir bener-bener pakai akal. Artinya ilmu silakan. Ayo kita duduk ngobrol bareng. Bukan ngadu ilmu nih maksudnya. Kalau emang ilmu itu bagus dibawa nyaman dalam kehidupan, manfaat rezeki banyak, silakan. Tapi kebanyakan rata-rata ya modelnya kayak orang kelilipan, nggak bisa niap sendiri dia. Betul. Paham kan? Paham. Paham ya? Paham. Jadi begitu yang kebanyakan terjadi. Nah, kalau di Quran, wa nunazzilu minal Quran ma huwa syifa'u. Nah, itu surat Al-Isra ayat 82 apa 182. Pokoknya surat Al-Isra. Jadi situ Quran jelasin, wa nunazzilu minal Quran, dan aku turunkan Al-Quran sebagai obat penawar untuk orang-orang yang beriman. Kata-kata obat penawar artinya kan sakit apa aja di situ. Semua penyakit. Jadi aku turunkan Al-Quran kata Allah sebagai obat. Cuma dengan catatan syaratnya harus beriman. Lil mu'minin. Aku turunkan Al-Quran sebagai obat penawar untuk orang-orang yang beriman. Nah, lanjutan ayatnya berarti kalau nggak ada orang beriman nggak jadi obat. Paham ya? Di sini ngukur iman udah kelihatan sebenarnya. Bilang kira-kira ini. Ini bukan kita merendahkan, ini Quran yang ngomong ya. Quran yang ngomong. Itu begitu caranya sebenarnya. Ya artinya yang tadi saya bilang, insya Allah kalau pakainya Quran, pakainya hadis Rasul, ikut risalah para kiai, para ulama, gitu kan? Insya Allah mengenai fisik kesehatan lahir batin itu udah Allah jamin juga. Gitu. Ayatnya ada juga Allah jelaskan pernah gitu. Namun kalau kita Ustaz kalau udah 10 tahun pasti ada sakit kita Ustaz. Iya. Ya ada sakit dapat kita nanti saya. Iya. Kerjaannya. 10 tahun ini saya bingung tuh. 10 tahun. Iya, makanya gini Pak. Kita pakai akal nih. Saya demi Allah saya bilang, saya kalau ilmu nggak bisa nyenengin badan saya gitu kan, nggak bisa nyenengin lahir batin saya, nggak bikin saya nyaman. Kalau saya pribadi nih maaf, saya nggak pakai. Kan itu. Peribahasanya kan gitu. Kenapa? Karena di Quran sendiri nggak pernah Allah mengatakan dan nyumpahin orang sakit, nggak pernah. Justru suruh sehat. Masa disuruh sehat. Makanya Allah keluarkan tuh ayat yang tadi saya barusan, Quran itu sebagai obat. Obat apa aja kan gitu. Gitu. Jadi artinya
sakit itu pilihan kan jadinya, Pilihan. iya kan? Ya, betul. Karena Allah nggak jahat gitu, Allah tuh nggak zolim, Cuma kita yang zolim. kitanya yang salah jalan ini, Kita yang salah. kan begitu Betul, jadinya. betul. Tapi kenapa Allah izinin? Nah, karena kita yang pengen. Kita yang kepengen sendiri. Iya. Iya. Ini biar paham. Artinya saya nggak menyudutkan, cuman saya yang pakai akal gitu. Seperti itu. Yang kalau saya kasih contoh biar deket paham gini lah. Kita lapar nih, di sini ada nasi opor, terus di sini ada kangkung, di sini ada bayam segala macem. Pasti kan kita milih yang enak. Iya. Nggak mungkin yang pahit-pahit yang begitu Tadi pribadi. begitu Pak Ustadz, pilih yang enak itulah. Cuman dapetnya nggak enak gitu. Iya. Pertama dong enak, kayak kita minum es Pak Ustadz ya. Pertama dong manis Pak Ustadz. Di sana panas. Ya itu dia makanya Pertama dong masalahnya. manis gitu. Kita minum es gitu. Ya itu. Makan main biasa. Sama permen perkaret tuh. Pertama Makanya manis. Bukan berarti kita menolak atau nggak mau gimana-gimana. Kalau emang ikhlas ridho pengen dibuang, saya buang. Iya. Kalau emang ikhlas ridho pengen dikeluarin, saya keluarin. Keluarin aja. Gitu kan. Cuman nggak malam ini, Pak. Oh iya boleh. Ini tahap perkenalan Iya. dulu. Udah. Saya ngerti tuh arahnya tuh tadi. Nggak pernah saya salahkan intinya lah ya. Gitu aja yang jelas yang tadi saya Jangan sampaikan. ganggu, udah gitu. Biar kita mah udah. Ya. Udah, biar enak aja di jalan saya gitu. Iya. Insya Sampai Allah. saya sakitnya. Iya makanya itu. Iya. Terenak, tersakit Iya, lagi, iya, terenak, tersakit. Tersiksa jadi ya. Iya. Dia lebih Jadi sebenarnya- kebenaran dia gitu. Iya makanya. Emang sih duit mau dapat terus terang. Iya, rezeki mau dapat cuma kan sakitnya ini. Nah, Habis sakit itu diganti Habis lagi lagi. duitnya. Ganti. ya pun dibuang dulu. Iya. Kita kan badan Iya. Buat percobaan dia gitu kan. Duit banyak orang kita rasain buat berobat doang. Berobat terus kita keluarin duitnya diganti sama dia lagi. Iya dipulangin lagi tuh. Iya. Ada yang nganterin apa bagaimana tuh? Bukan kita nyerpit motor lah. Oh. Ada gantinya, rezekinya gitu. Iya makanya sekali lagi saya kembalikan ilmu apapun silakan pahami. Cuman kalau nggak enak dalam kehidupan, nggak nyaman dalam kehidupan, nggak enak dibawa dalam kehidupan, nggak enak buat bini buat anak, kan buat apa kita pelihara? Ini gampang kan gitu ya, Iya. akalnya kan gitu. Kalau anak buat sama itu enak, sama kita yang gak enak Ustaz. Ini contoh saya ngomong, ini saya contoh ngomong. Artinya bapak nggak enak, tapi kan tetap secara psikologis di keluarga kan tetap nyusahin bini nyusahin anak nih. Iya. Bener nggak kira-kira? Nah, itu maksudnya. Dan nggak usah ngebahas ke situnya. Intinya seperti itu, Pak. Iya. Nah, nanti malam Senin, malam hari ini ngobrol-ngobrol aja dulu. Interaksi. Malam Senin berarti. Iya, malam Senin, Pak. Interaksi dulu. Ini kita kan 285 ya. Kita di kontrol ya, atau 400. Kita turun Iya. lagi. Situ masih dikit, dia mau 600. Kayak bingung dia Sembuh. Iya. Tuh, udah pokoknya si Imam ngomong udah ada buktinya. Jamaah sini udah ada buktinya. Ya artinya bukan di sini jamaah majelis sakti bukan ya. Iya. Bismillah, kita kan minta sama Allah, berdoa sama Allah. Jamaah biar pada sehat kan begitu. Lahir batin biar sehat. Jadi pembuktian-pembuktian sudah hadir di sini. Dia mau udah susah bayinya. Gusur gini, coy. Bener-bener dah Ini juga di dia. sini meleduk. Iya. Lah sama gula. Gula juga dia. Kering total no. Gua ada orang gede banget no. Itu yang kemarin juga gede ya, Bang ya. Sama. Nah ini kayak gede dulu pernah ciut, yang melembung nih. Januari kita rontok. Cuma nanti itu kalau di kita tuh kita sembuh sendiri, cuma kita kan sembuhnya lama, kita bingung, kita sakit mulu, jadi capek. Iya. Iya makanya ini kan tadi kita ngobrol dulu. Bisa sembuh ntar bentar lagi sakit lagi ntar. Makanya ini Insya saya Allah karena Allah ngobrol aja, dulu. Bapak. Kalau Bapak masuk dengan omongan dan akal yang saya omongin, Insya silakan besok malam Senin balik lagi. Iya. Makanya maksud saya gini, ini malam pertemuan, Iya. malam perkenalan. Timbang-timbang, ngerti ya? Iya. Ditimbang-timbang dulu nih pemahaman yang saya sampaikan. Pikirin dulu. Dipikirin, Iya. kalau emang nyaman, oh iya masuk akal, balik lagi kemari. Baru kita selesaikan. Karena saya orangnya tuh nggak mau langsung, oh gampang. Oh nggak bisa, saya orang nggak mau begitu. Iya. Karena dengerin cerita aja udah puluhan tahun kan kayak apa susahnya gitu kan. Akar. Kan gitu. Bukan susahnya apa, maksudnya perjuangan menuntut ilmunya kan lama banget itu. Terus itu masih saya. Nah, itu maksud saya. Jadi timbang-timbang. Kita Udah capek deh, jerah ya. Iya. Aku yakin ya dong. Nah, nanti malam Senin besok baru ada omongan-omongan yang harus saya sampaikan. Nah, pokoknya ini penyakit gula saya. Iya. Kalau dulu mau penyakit kepala pusing itu 8 tahun.
Buset. Malah pusing 8 tahun. Betah itu nggak pusing 8 Artinya gini Pak, Allah udah jamin di Quran, yang beriman, yang ikut aturan dijamin Pasti itu dikasih sehat. rezekinya, kesehatannya dijamin. Dijamin. Begitu maksudnya. Makanya saya ngomong sama temen, udah nggak ada petunjuk lain kecuali petunjuk Al-Quranul Karim. Udah sebaik-baik petunjuk gitu. Kita penyakit kita Pak Ustadz tadi. Iya, udah saya paham itu. Paham ya? Sekarang Bapak udah dapat bukti ya sedikit. Buktinya Udah nggak kencing. biasanya Bapaknya Kencing dulu dulu. kencing mulu. Nah, sekarang kencing belum kencing kan? Belum. Nah, itu udah sedikit tuh. Biasanya mau Dengan sakitnya niat mau kencing, Bapak Pak. dari sono kemari udah dibuktiin sama Allah Nah, bahwa tadinya pengen kencing, sekarang udah ketahan. Ya. Berarti kan udah dibuktiin sama Allah tuh. Kerangan mana Niatnya dulu, aja udah Ustadz? dibuktiin. Kerangan dul. Kerannya dol. Bukan masalah kerangan itu. Udah dirapetin langsung dicor. Kalau dirapetin ntar malah repot. Lah biar keluar dari pori-pori. iya artinya pokoknya Nggak bisa nutup maksudnya kemarin. Iya Pak. Nah iya makanya Bukan Allah udah dicor. ngasih bukti sedikit nih ya buat sama Bapak. Niat Bapak aja udah dicatat nih, wah ibu dia mau. Nah, kita juga sama Pak Ustadz pengajian begini kalau malam dulu. Sama begini sama. Wah, pokoknya perkenalan lu intinya di sini Bang. Kita bukan pengobatan, bukan alternatif, bukan paranormal, bukan tabib. Di sini kita diskusi Al-Qur'anul Karim untuk praktek dan menjalankan dalam kehidupan sehari-hari. Jadi dengerin aja dulu, insya Allah nanti kalau emang bisa ditimbang besok malam Senin hadir lagi. Baru kita lanjutin itu semua. Karena ini juga sama tadinya, tapi alhamdulillah kemarin udah pada ngerti.